Hallo dames en heren, ik bin Emel en ik bin in alkoholist. Hoi Emel! 1981, bin noch mar ien jier âld. Tosken komme hjir krekt wat troch it tosfleis hinne, ik ha aldermachtichst pinebek. Seit ús mem tsjin ús heit, sil ik him in fingertopke jenever jaan? Seit ús heit, Jaseker! 1983, ik rin wat yn 'e pamper troch de tún hinne, it wie smoarhyt bûten. Sit ús heit dêr mei in iiskâld fleske bier. Seit er, Hey Emel, wolst ek in slokje? En ik sei, Jaseker! 1986, ik kom iere betiid fan bêd om beneden tekenfilmkes te sjen. En wat sjoch ik dêr? Dy flesse wyn, dy wie ús mem ferjitten om op te rûmjen. Ik tocht by mysels, sil ik 'm leechsûpe? En in stemke yn myn holle sei, Jaseker! Jaseker, jaseker, do witst hoe ik bin. Witst likegoed dat ik dat ik gjin nee sizze kin. Jaseker, jaseker, ik doch it net mei sin. En ik kin net mear stopje as ik ien kear begjin. Wee! No, wêr wie ik? Oh, oh ja. 1988. Bin op in trouwerij fan omke en tante fan my. Komt in neefke fan my by my en seit, Hey Emel, wolsto ek in fleske shandy ha? No, ik wist net iens wat it wie, mar ik sei, Jaseker! 1993, ik hie noch mar amper wat hier op 'e pûde. Myn maten en ik wiene al aardich oan it sûpen, dus ik gie nei de supermerk foar in kiste bier en in pak swiere tabak. Seit dy frou achter de toanbak, dat is zeker voor jullie vader. En ik sei, Jaseker! Jaseker, jaseker, do witst hoe ik bin. Witst likegoed dat ik dat ik gjin nee sizze kin. Jaseker, jaseker, ik doch it net mei sin. Mar ik kin net mear stopje as ik ien kear begjin. Wee! Nou, sa giet it dan, hè? Ferline wike in optreden hoor. De oare deis myn striemin op 'e bealch. Ik lis op 'e bank mei in aldermachtichst dikke kater. Ik tink, witst wat, smoar der allegear mar yn. Stiet Oele Plop yn ien kear foar de doar mei in dikke fucking flesse Jack Daniels. Jaseker! No, dames en heren, ik moat sizze, dit wie hartstikke gesellich, dizze anonime alkoholistenmeeting. Dit gean we seker wer dwaan. Mar ik kreeg fan al dat gelul wol in aardich drûge bek. Hoe liket it? Moatte we noch even.